seule. À ses côtés, un tas de vieilles pierres. Et moi, je lui rendais visite chaque jour, ou presque. Il était le mur de ma maison de jeu. Passé les orties urticantes, j'entrais dans mon domaine. J'y cuisinais pour les poupées, j'y apportais tous mes trésors, chargés sur la brouette de bois. Je lui racontais des histoires, des chagrins d'enfants. Un jour, escaladé trop vite, il m'envoya dans les orties. Je lui en tins par rigueur. Grand-mère avait dit, les orties, c'est bon pour les rhumatismes. Je ne serais donc pas comme elle, la colonne vertébrale tordue, les genoux et les pieds déformés. Infidèle à mon mur, je suis partie en voir d'autres. Quand je suis revenue, il avait disparu. Mur de béton sous la chevelure, pour empêcher de croire, faire grandir le désespoir et persister à l'exclure. Ils sont filles barbelées de dictature qui gardent les chambres d'abattoir pour terminer dans un crématoire et démontrer toute la noircissure. Ils sont des fermetures qui grignotent la mémoire à 4 tours d'un infermoir sans espérer l'ouverture. Ils sont comme des fissures, on s'y faufile dans ces couloirs, on sait que c'est provisoire après avoir guéri tant de blessures. Les murs protègent le futur pour prolonger l'histoire qui a besoin d'un grand espoir et témoigner de l'aventure. Leur cassure est de bon augure qui libère nos territoires avec des gestes méritoires pour aider, aimer et pour conclure une paix. Il y a toujours un côté du mur à l'ombre, mais jamais nous n'y dormirons ensemble. Faut s'aimer au soleil, nu comme innocent, se moquant des saintes âmes qui grondent nos 20 ans. Un matin, nous partirons sans bagage, tous les deux, sur une petite plage, écrasée de soleil, nus, débarrassés de ce mur qui nous volait nos voyages insensés. Amoureux, joli vagabond de Londres, n'allez plus vous cacher dans les coins sombres, courez vite au soleil, nus, tout exaucés, vous aimez à la barbe de ce monde, indigné, inondé de clarté. Mur de Berlin ou l'autre. Mur d'airain, mur de honte. Qu'on écrit au pluriel tellement qu'ils sont nombreux. Témoignages odieux de l'homme criminel. Mur de protection? Non. D'asservissement, de haine et d'exclusion, d'aucun discernement, qu'on ose dire utile. Claustration imbécile, autel de l'incompréhension qui n'inspirait que répulsion. Mur des lamentations, se lamenter sur quoi? Les ghettos en surcroît, honteuse perversion. Mur d'univers carcéral, tant physique que mental. Mais aussi mur d'édification de monuments glorieux, incitant les nations à contempler les cieux. Construction ciselée de temps de cathédrales, profusions avisées de temps de festivals, de musique et lumière jouant avec la pierre, où flux et contrepoints sont si souvent rejoints par les lumières des jours,
prémisse des amours de l'homme et la beauté. Puis tout se tait, le calme et le silence, pour la méditation où l'âme se balance avec délectation. Enfin, mur de lave et chaleur du foyer, ce lieu qu'on idolâtre où l'on aime festoyer. Alors, quel est ce monde immonde, odieux et infernal, odieusement paradoxal, aussi souvent l'odieux côtoie le merveilleux? Et notre ami la rose pousse sur son fumier, et moi, en vers, en prose, j'ouvrirai mon plumier pour clamer sans relâche de ne pas être lâche, bâtir des édifices pour de nobles offices, refuser la violence, la pire des offenses à l'humanité, que devant nous s'avance l'esprit de charité. Assurément, les paroles de notre rocker national ne sont pas banales. Accablant constat, l'humanité n'est pas mûre pour éradiquer tous ces murs encensés pierre après pierre au ciment de bêtises et de misère. Les murs de la guerre, le mur de l'Atlantique, les murs du silence des froussards et des hypocrites, les murs de la haine de Gaza à la frontière mexicaine, les murs de la honte, que l'on soit pour ou contre. Je hais les murs, leurs cousins et cousines, qu'ils soient fils barbelés ou lignes indignes, lignes vertes, lignes de démarcation, lignes maginaux barbelés des camps de concentration. Certes, l'homme au pied du mur excellera pour s'en sortir, c'est sûr, mais sans aucune vergogne, le tyran y mitraillera les pauvres gens. Méfiez-vous de ces ouvrages. Ils vous aliènent comme ours en cage. Ils vous surveillent car même les murs ont des oreilles. Ne vous tapez plus la tête contre les murs, citoyennes, citoyens. Tournez le dos au mur. Fini le mur des lamentations, une seule solution. Vive le marteau-piqueur et vive la Révolution! Comme en l'an grâce 1989 dans la sainte ville de Berlin, la liberté des gueux un jour vaincra enfin. Mais ne déceleriez-vous point comme un hic dans cette arrogance se voulant prétentieusement ironique? Je rêve d'un monde sans frontières. Je rêve d'un monde sans misère. Je ne suis qu'un lâche poltron vivant dans un riche pavillon. Je rêve d'un monde libre et pur. Je rêve d'un monde sans mur. Je ne suis qu'un bourgeois égoïste rêvant entre quatre murs.